Zimene zachitika ku Ndilande ndizodabwitsa kwambiri, ngakhale machairman a msika wa Ndilande adandaula kunena kuti anthu amene agendedwa ku Ndilande lero lino Michael Kusi komanso a Minister of Information Moses Kunkuyu, iwo watu anangonyamuka koma sadawadziwitse anthuwa kuti akupita. Ya monga chia wayankula ine ndugu yangu anga disekira lo Ndilande market kuti zomwe zikuchitika ndi zinthu zopweteka kwambiri. Mutakuona mete mapano zopusa zeni magani moda akudusa mbali imodzi solo Ndilande amafanda azunguboza mbirandere zawo. Mutakuona panabwera minister pompano tangomvaso nafe kuti minister agendedwa achoka chothawa anthu agenda miyala zina akuluakulu amba zikupepani mukabwera kuno ku Ndilande kula adindo osamazengera mphamvu zanu zakuchipani monanga ndinu mashasha kudati kuli mashasha aine akungani zona cheya ndemwangobwera kuno tizagenda uyo mumuli ku opposition mabwera kumazatipempha kudusana awo pano yakwenda acheya mungonyamuka uno kakubwera basi komanso MCP bwereso kuna MCP kuna MCP tikuikana kuikawana zikawa MCP tikuikana unasuka MCP kwachingobwera akapanda oti chonde mukabwera kuno kuzipereka oti timaoneka kalandu otuwa koma Ndilande yaneke ndifeyo. Ndilande stela mbendera Ndipenda kufuna mbendera mwangu yo ata hapo kuna kuona nitapita wangu hivi wanapajale Ndilande tukukanisa ijende manganya kudutsa akutafira mbendera yadutsa apa MCP randu 7 oka rubanjale Ndilande style akutafira mbendera imeneyo yambika miyala yambika mwene Ndilande style akutafira mbendera manganya kayali kuti kayankanisa uku chimene kwadam eya miyala imeneyo miyala cheka wana kantu imeneyo cheka sikati imeneyo cheka sikati imeneyo nyera nkuleke ameno tenga titaweka planta kuno ku planta ya Ndilande live atakugenda ndo MCP hapa live zochitika ku Ndilande ku planta ya ndekulimatie khasa atakugenda kuno kwafutiratu Nene moto ndithu ndimene zinalili muzika wa Blantyre makamaka ku Ndilande pamene a minister adayenda chothawa
tidwe pakali pano nkhani yofunika kuti tizikambirana ndi mavuto amene anthu ali nawo, kuti mavuto amenewo akonzedwe. Mmene ndabwera kuno ulendo unowo, programu yanga ndizilowa m'mizi khasu langa, ndipita minda ina ya Nkhalamba ndikalima nawo, ndikawapasa fetezo wa ulere, mbewu za ulere. Chifukwa chani? Dziko lino tikati tiziti amene ali ndikanga chepe angotenga awiri athandize, bwezi zitasintha. Mupeza kuti omwewo olemera ali muchipani chilichonse, goma silipanga chakuti, goma silipanga chakuti, goma silipanga chakuti. Ndiye munene kuti iwe nanga wapanga chani? Iwe tuli ndi galimoto, uli ndi ndalama, wamutenga ndani, wamuthandiza ndani? Chifukwa kuthandiza ndi ndalama za boma ni ntchito ina, koma Mulungu akuti tikondane wina ndi nzache. Sukulile ndi ndalama zambiri, koma tampempha wina wache wa ndalama zake na Yesu. Ndigulire fetereza, wandigulira. Ndigulire mbewu, wandigulira. Zimenezo tipereka kwa anthu amene akuvutika. Nkhani ina ndi imene pano ena mwina akudabwa kuna kuti apo ndisu yankha nkhani imene tikumva imbayi. Ine ndinakana kupereka 20 miliyoni. Nakana 20 miliyoni ati yopangira convention. Ine nakana nani nakuti kunja kuno anthu akusauka koopsa, ndiye nditenge 20 miliyoni ndipereke, ndiye ndimayang'ana anthu akwathu mwina kuvutikira ngati iyi ayikhala nazo. Ndalama imeneyo muyiona ndigulira mafedereza, ndile machito anyamata azikalima mmene mwanya mwa Nkhalamba, modi mtenge ndalama ndikapereke ati 20 miliyoni, 20 miliyoni. Anthu akuvutika, ndiye pati 20 miliyoni ati ya convention. Ine ndimakhulupirira kuti udindo ndilibe nawo ntchito. Magali moto ndimanya onse akudikira nda asilikali onsewa zopanda phindu ngati ndizopanda phindu ngati tikamadusa anthu kumanena kuti kuti amapanga chani nyeuja zopanda phindu. Koma tikamadusa ndi magali moto awa inu kumati eya akhale momo tizidya bwino, nje zimakhala ndi phindu. That is why ena kunena kuti oh chisankho chija basi president wa UTM watha mwakuti inu amunanu kuti akhale amunanu muziyachula kuti amunanga mukafika amunanga ndiyakhala amunanu ukapanda kuachula sakhala mamunako iyayi mamunako olo muchule olosa muchule nditani kwadi mamunako. Ine kuti ndithandize anthu, kuti ndithandize anthu ndichiuda kuti president wa UTM no. Ineyo na maudindo ndilibe nawo ntchito, chimalirira ine ni ntchito. Chifukwa tu musamana mizidwe timakonda kukangalika ndi ndale, ndikumachita zambiri za ndale kuyiwala kuti kuli mulunguko ananyamuka pang'ono pang'ono akubwera azakuuze siku lako lokalwa m'manda aliyense. Ine ndikulankhula pano mwina nkutheka kuti siku la masankholo ya monga chiya wayankhula ine ndikuyankhula ngati secretary wa Ndende Market. Kuti zomwe zikuchitika ndi zinthu zopweteka kwambiri. Mutakuona mete mapano zopusa zeni magani moda akudusa mbali imodzi zalo ndira ndamafanda azungobozambira ndale zawo. Mutakuona panabwera minister pompano tangomvaso nafe kuti minister agendedwa achoka chothawa anthu agenda miyala zina akuluakulu ambazo zikupepani mukabwera kuno kundira ndikula adindo osamazengera mphamvu zanu zakuchipani monanga ndinu mashasha kudati kuli mashakula ine akundira zona cheya
sabagwa fara mu ndemwango bwera kuno Ticha agenda. Uyo mumuri ku opposition mabwera mazati pemba. Kusana awo bano yakwenda achera. Mungu nyamuka unoka kubwera basi. Komaso MCB. Sabwere so ku MCB. Ku MCB tukikana ku. Ulikawa na sikao MCB tukikana ku. Unasuka MCB. Unasuka MCB. chonde mukabwera kuno muzibereka odi timoneka kalandu otuwa kumandira ndaeneke ndifeyo